believe that our people are entitled to a better life, we will continue to issue title deeds. Umbutho we-ANC uthi ininzi indima eseligangathiwe ukuphucula ubomi babemi beli okukuvele ngethuba lombutho buphonononga umqulu wezithembiso zango-2019 kwibala laseDobsonville eSoweto eRhawutini. Mongameli Cyril Ramaphosa uhlabe ikhwelo kwinkonzo yesipolisa ukuba ibeke phambili impilo yamapolisa. I should say now Mzondo out to the right, Maswanganye. Oh, great time for Rhoqo! Iqela le-Orlando Pirates libethe iStellenbosch ngamanqaku 2-1 kumdlalo womlenze wokuqala we-MTN 8 namhlanje. Sinamkele kwakhona kwiindaba zethu ngokuhlwanje andambe ndodwa ndihamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Mongameli Cyril Ramaphosa uthi bengumbutho we-ANC iyabonakala indima abayihambileyo kwizicwangciso bebezenzile. Uthethe oku ngethuba lombutho buphonononga umqulu wezithembiso zonyulo luka-2019 eDobsonville eSoweto eRhawutini. Ukwathe abemi beli bafanelekile ukuba bafumane ubomi obungcono yaye bengumbutho bazathi qolo beqinisekisa ukuba oko kuyenzeka. Namhlanje umbutho olawulayo i-ANC ubuthelene kweli bala lezemidlalo ukuza kuphonononga indima usele uyihambile kwizibhambathiso zolonyulo owawuzenze ngomnyaka ka-2019. Abahlalutyi bezepolitiki bakholelwa ukuba yinquleqhu nje le engenamkhondo ngelithi lo mbutho uphanzile ukonwabisa abemi beli ngolawulo lwawo. We know that the ANC has not done very well from 2019 from their manifesto up until now. Remember the scandals that came with the COVID-19, the maladministration that we have seen, the leadership that we've seen in the ANC has been very poor in terms of who they actually put for us, in terms of the local government, the provincial government, their members in parliament. Nothing has been great so far. In the build-up to the general elections of 2019, the ANC made a lot of commitments that it never honored. He's also made a commitment to address corruption, but corruption has been out of hand. The ANC needs to come to the realization that one-party dominance is a thing of the past. Nakubeni kunjalo umongameli Cyril Ramaphosa uzityande igila ngendima abayidlalileyo bengumbutho we-ANC ukusukela kwiminyaka engama-30 edlulileyo ukuza kuthi ga ngoku. The South Africa we live in today is very different from the South Africa we all lived in 1994. Everybody agrees. Today, millions of people have houses. People have electricity, and we will talk about that. They have water. The most basic needs that our people never had in the past, they now have. Umongameli uthe bayakholelwa ukuba abemi beli bafanelekile ukuba banikwe ubomi obubhetele. Watsho isithi baza kuthi qolo ke befezekisa eso sithembiso. Uzigocagocile ke echaza apho basilele khona bengumbutho esithi uyayiqonda ukuba kusekho abantu abangekaxhamli kubuncwane bobomi obungcono. Yes, there are still some people who are suffering under bad sanitation. We continue to raise the issue of eradicating the indignities of bucket toilets, and we are going to be able to eliminate those. Uphinde wathembisa ngokuluphelisa cwaka uzengezengelo ocimicimi wombane ukwathe ubuqhophololo ulwaphulomthetho nazo zezinye izinto abalwa nazo. Uhambise wathi umbutho wakhe usazimisele ngokuguqula uqoqosho lweli ukuba lugxile kubantu abamnyama. Kusenjalo ziyabethabethana izimvo zoluntu ngentetho kamongameli Cyril Ramaphosa yokuba umbutho we-ANC uza kuliphumelela ngesininzi unyulo lukazwelonke kulo nyaka uzayo. Le minyaka engama-20 idlulileyo khange ibe lula kumbutho we-ANC.
nto leyo ebangele ukwehla kwenkxaso kuluntu. Enye ingxaki kukwehla kwabantu abaya kuvota ngosuku lonyulo. Nangona kunjalo, umongameli walo mbutho uthi umbutho wakhe useza kuphumelela emagqabini. The ANC is going to achieve an outright majority, so be relaxed. We are not working to be in coalition. Kodwa ingaba luthini na uluvo lwabantu ngoku? 100%. The ANC been ruling for many years, so it is possible. I don't believe that. They've been promising lies ever since nje bagu sit, like it's all empty promises. Abahlalutyi bezopolitiko bathi i-ANC iza kufumana ngaphantsi komyinge ka-50% wevoti. He is fully convinced that the ANC is going to win the upcoming general elections. The ANC needs to come to the realization that one-party dominance is a thing of the past, and that its hegemony has been dealt with a blow. The voter population of 2024 is youth, and the population of the country is mainly youth. Whether you go to the cosmopolitan areas or to the rural areas, is mainly youth. And the extent in which the ANC has convinced the young people to vote is something else that we still need to see. Kwelinye icala, eyona nto iphambili kuluntu ngokuba urhulumente asombulule ingxaki ezifana nentswela-ngqesho, ucimicimi wombane kwanolwaphulo-mthetho phakathi kwezinye izinto. Umongameli Cyril Ramaphosa umemelela abasemagunyeni kwinkonzo yesipolisa ukuba baphucule ubomi bamapolisa nanjengoko ejongene nomnqantsa oqinisekisa isizwe esikhuselekileyo. Umongameli ubezimase umsitho waminyaka le kwizakhiwo zomdibaniso ePitoli nalapho kukhunjulwe amapolisa asweleke esenkomeni. Umphathiswa amapolisa yena umnumzana Bhekicele uthabathe elithuba wothulela umnqwazi amapolisa ngomsebenzi oncomekayo wokunqanda uphango lwezithuthi zemali olucwangcisiweyo. Kukhunjulwe kwanikwa imbeko amapolisa angama-34 abulewe esenkomeni ukususela ngo-April wonyaka enye kuza kuthi ga ngoMatshi walo nyaka. This is a sad and somber moment as we pay tribute to the hard-working men and women of the South African Police Service who lost their lives in the line of duty. Deadly attacks on police officers are sadly once more on the rise. Umongameli utsho ehlaba ikhwelo kwabasemagunyeni esipoliseni ukuba banike inkxaso engagungqiyo kumalungu ale nkonzo ngelixa esadla amazimba. Police must be taken care of physically, mentally, socially, and psychologically. Kanti nomphathi wamapolisa unjengele Bhekicele uthulela umnqwazi amapolisa ngokuphanzisa izicwangciso zophango okuxhotyiwe eMakhado eLimpopo kutshanje. The team responded. Unfortunately, lives were lost. 19 of the suspects, they were left there. When the dust settled, we did not pick any dead body from the members of the South African Police Service. Egqithisa amazwi ovelwano kwiintsapho zamaxhoba egameni likarhulumente umongameli ulebele ngombulelo kumalungu abezijula ijacu emsebenzini wawo uqinisekisa ukuba eli lizwe likhuselekile ngelithi ngamakroti uMzantsi Afrika ozingcayo ngawo. We thank the 34 fallen heroes and heroines posthumously for their bravery and service to the country which they rendered diligently. To the families of the fallen officers, we pray that you find peace and healing. May their soul rest in peace. Umkomishinala amapolisa kuzwelonke unjengele Fumana Iindaba uncomile umsebenzi wamapolisa nokhokelele ekubulaweni kwenqeva abali-19 eMakhado eLimpopo.
Umkomishinala wamapolisa kuzwelonke uNjengele Umasemola uthi iphulo labo lokulwa ulwaphulomthetho elaziwa njenge-Operation Shanela libonisa iziqhamo ezihle. Ukwaqhwabela izandla amapolisa ngomsebenzi wawo ophele kubulewe onqevu abali-19 abayinxalenye yeqela eliqoqodisa imoto ezihambisa imali. Uthi isebe lamapolisa lizawuphumelela umlo wokuqoqodiswa kwezithuthi zemali. We have made some arrests in Eastern Cape. We made some arrests in the Northwest CIT. So we are not losing the battle, and we are not about to go lose the battle. We'll never give it. We will be there toe-to-toe with them. We definitely will make sure that we win this battle. Uthi abanye bonqevu ngabantu abebekwinkonzo zogcino-mthetho. Most of them are former ex-combatants from our neighboring countries that comes here to commit crime, or some are involved in Zama. We will day-to-day make sure that our operation, currently the Operation Shanela, will continue and will target those areas where this starts, and we will make sure we deal with them decisively. Ukanti kusenjalo, inkqubo yokufaniswa kwemizimba yalamaxhoba ekukholelwa ukuba ebeqoqodisa izithuthi ezihambisa imali nadutyulwe asweleka kudubulwana namapolisa eLimpopo iyaqala ngomso. Ndisasola ugovernment walapha eMzantsi Afrika, amapolisa abulawa njani kodwa aphethe izixhobo ukuzikhusela. Ziyadumaza kakhulu igameko zokubulawa kwamaphoyisa ngempela, and then isithela uba nisabavukela siyacela ukuthi ke laba abakwenzayo abakuyeki ngoba ngempela ukwazi ukubulala umuntu okusizayo. Ngamele ukhalelani ngoba washiya sifithi sinje. Wathi ufuna izingane lezi ezina 20-25 years ukuthi zisukele igebengu. Izingane lezi ziyasaba nokwesaba. Bekufanele kuqiniswa izigwebo ngokobonqevu ababulala amapolisa. Kwamanye amazwe xa uhlasela ipolisi wanivulala uhlasela urhulumente ngokwakhe. Bengafanele into yobana ke abanqava abanjalo bathelekiswa. Ndicinga uba mna msasazi amapolisa mawuke abe ngamapolisa ukwenzela uba acace uba angamapolisa bawesabe abantu kuba abantu ngokubadlalela apha kuwo mawaqine amapolisa ethu kweli lizwe. Bhetele adubule kunye nawo kwaba bantu badubulayo for uba babe nendlela yokuzikhusela, because amapolisa aphila ubomi bentshontsho. Ukubulawa kwamapolisa ubonakalisa ukudelelwa komthetho kweli. Umthetho ulula kakhulu apha. Ipolisa limele ilizwe. Lokho kuzingomba zokuthi ngempela kufanele ukuthi umphakathi wase-South Africa kanjalo nohulumeni ke behlale phansi baxoxe bafuna indlela ukuvikela amaphoyisa. KuFacebook useAvile Hlakuva uthi yona nto ifunqula ukugetyengwa kwamapolisa lizinga eliphezulu lwemipu engekho semthethweni ebantwini nalendlela abanqevu abangawoyiki ngayo umthetho. uCyril Hlwele uthi hayi msasazi inye into ebulalisa amapolisa ngumthetho walapha uthi ipolisa maliqale lilinde onqevu badubule kuqala utsho kucentane. Umthuthuzeli MTZ kaBoy uthi ndathi ndikhethe i-safety and security kwizifundo zam ndajika msinya kuba ndibona indlela ubomi bamapolisa osemngciphekweni ngawo kodwa bakhusela thina utsho eseGqeberha eNew Brighton. Bukela ungaphefumla kwimixholo yethu usebenzisele nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Angaphaya kwamakhulu amathathu amaxhoba omlilo ohlasele isakhiwo usindiso eMarshall Town eGauteng ngoLwesine atyalwe kumakhaya amahlanu ethutyana ukanti indlu yozakuzo yaseTanzania ezinze kweli uza kupheleka amaxhoba kuba aye kufanisa amalungu osapho lwawo kwikhaya eligcina izidumbu eDiepkloof eSoweto. Anikwe elinye ithuba lisebe lezempilo amaxhoba omlilo waseMarshall Town ukuba afanise izihlobo kwikhaya eligcina izidumbu eDiepkloof. Noxa kunjalo abanye bathi bebexelelwe ukuba namhlanje lusuku lokugqibela lokwenziwa kwencindi yofuzo. Kodwa ke bafumanise ukuba le nkqubo iza kuqhutywa ngomso. On the TV they said do take this today. So we've come from Pretoria so far, running here to the forensic pathology service. Xa sifika apha bathe ii-pathologists azikho ziza kubakho ngomvulo. Adide. Ukanti abasindileyo bagcinwe kwiindawo zokuhlala zethutyana.
uphakama Jikila uthi wayehlala kwesi sakhiwo ngonyaka ka-1994 ngethuba saselikhaya lokhuseleko lwamanina nabantwana. Ngenxa yenzingo zemali ke uzibhaqe esemgibeni wokuphindela aye kuhlala khona. I know i-building uSindiso shelter from 1994 while it was still a shelter I faced financial problems whereby I couldn't rent indawo expensive ezofuna ukuthi ngibhadalele umbane. So I have decided ukuthi make ndihambe ndiyofuna indawo phaa because I heard ukuthi i-building i-hijacked ngama-individuals. U-Isaac Kikonge oyinzalelwane yaseTanzania ulahlekelwe ngamalungu osapho amane. Ukanti wenze umbulelo kurhulumente weli loMzantsi Afrika ngempatho abayifumanayo. We thank the government of South Africa at least to take us to this place. At least you can keep our mind in safe. At least you can think what you're gonna do after this problem. Komso uzakuzo lwaseTanzania kweli luza kupheleka iintsapho ezilahlekelwe zizihlobo kuyakufanisa. Orlando Pirates uphumelele umdlalo wayo womlenze wokuqala we-semi-finals endebe ye-MTN 8 emva kokubetha iStellenbosch FC ngamanqaku 2-1 kwibala lase-Athlone eKapa ngalemva kwemini. Amabhakaniya ebetyelele eKapa nalapho ebequbisana neStellenbosch FC kumdlalo womlenze wokuqala we-semi-finals zendebe MTN 8. Ezikamagebhula ziyitshaya isaqhuma zafaka uxinzelelo kwiStellies uqala nje umdlalo. Kambe ngomzuzu we-13 uMaswanganyi ufumene ithuba kodwa zaphanza ezo nzame zakhe. Abasindleki babenelishwa ngethuba uThabo Moloisane efumana ikhadi elibomvu emva kokudlala rhabaxa uMaswanganyi. Kuthe kanye phambi kokuba kutshintshwe amacala, iStellies safumana inqaku ngentloko ka-Ismail Tore. Abuye ngamandla ke Amabhakaniya kwisiqingatha sesibini equqa ibuyelelo kwezulu laseMthatha kumhlaba weStellies. Wade wavula usesame uzakhele lipasa nobhoke isicuku kutshanje wayivalela emnatheni ngentloko ibhola ibigotywe nguMaswanganyi yalinqaku elinye macala. Kuthe kanye xa uphela umdlalo uHoto wawahlangula Amabhakaniya efaka inqaku lempumelelo. Zithe xibililike izibilini kwezikamagebhula nanjengoko zisiya kumlenze wesibini zihambela phezulu. Thabile Makhaphela selengxangile neMozulu. Nkosi kakhulu ke mamqwathi apho ezindabeni ndiyakubulisa ke mzonsunde ekhaya ndikwamkele kaloku apha edeskeni yam yeMozulu. Mna ke igama lam ndinguthabile kumavela siqhudeni ungoza ndingowakho Makhaphela bethu nanantsi kaloku iMozulu. Kaloku iphondo kaloku phaya ke eMpuma Koloni eMonti eziphunzana ngo-20 degrees ekhatshwa ngamathozi nje ezomvula phaa kwasekuseni ngomso. Kanti kwakhona futhi kweli phondo koogqaberha neziphaluka kusasibekele kakhulu phaya ngo-17 degrees ngomso. Zayenja nje kwimeko phaya ephondweni lase-Free State eBloemfontein ngamashumi 29 ngamafu nje qabaqaba phaya ekuseni nangorhatya ke mbukeli wam safana phaya eSasolburg ngo-29 degrees osasibekeleyo. Ukanti imeko phaa kwela phondo laseGauteng eJohannesburg eRandburg ngamashumi 2 nje khatshwa 6 sisaxoke kamandi nje yonke idina yangomso. Kanti phaya emini futhi eVereeniging ngamashumi 2 nje khatshwa 9 esasibekele kakhulu. Bukelo wam yenjenje kwimeko phaa KwaZulu Natal eThekwini ngamashumi 2 ngamafu angephi phaya ekuseni bevuka nje kanti ngorhatya futhi kusenjalo eMgungundlovu ngo-29 degrees. Bona phaa kwela phondo laseLimpopo ePhalaborwa ngamashumi 3 nje anesibini kumyoli phaa yonke intsasa yagomso. Kanti futhi emini phaa ngorhatya ePulukwane ku-30 degrees ngamafu phaya ekuseni. Yenjenje kwimeko phaa kwela phondo laseMpumalanga embobela neziphaluka futhi ngamashumi 3 ekhatshwa 6 saxoke kamandi nje yonke imini ngomso. Kanti emini phaya eSekhunda futhi ngamashumi 29 hamba nami ke mzuzwini nalo ke iphondo phaya eNorthwest eMahikeng ngo-30 degrees nje kuxoke kamandi nje kwasekuseni ngomso. Kanti emini futhi kusafana kwalapha eNorthwest eRustenburg ku-30 degrees ngamafu. Kanti ke bona phaa kwela phondo laseNorthern Cape eKimberley ku-30 degrees okuxoke kamandi nje khatshwa ngamafu phaya ekuseni. Kanti ngokurhatya nokuqhubeka kosuku phaya eUppington ku-25 degrees wona uzolile.
ukanti imeko phaya ephondweni lasentshona koloni eKapa lodumo ku-14 degrees ekhatshwa ngamathonsi nje entshizane phaya emini ngomso bethuna masivaleni Imozulu kaloku ngeGeorge ngo-13 degrees kwamathonsi entshizane zemvula. Itsho ke into bethuna apha edeskeni yam yeMozulu mna ndithanda kangaka xa eshwele miyoli. Ligalelekile eGqeberha eMpuma Koloni iqela labantwana bebethatha inxaxheba kumnyhadala wonobuhle obubanjelwe eRhawutini nobujoliswe kumanqanaba aliqela uMiss Petite Universe, uMiss Preteen Universe, uMiss and Mr Rainbow Nation kunye neKing of the Universe. Ngamaphondo iMntla-Ntshona, iNtshona Koloni, iMpuma Koloni neGauteng abathabathe inxaxheba kolu khuphiswano baphakathi kweminyaka emihlanu kuya kuma-40 abantwana bangamantombazana namakhwenkwe aselula bebeshiyana ngotyefezo kulo msitho nangona ekhona namakhwenkwana aphumeleleyo kodwa ophume emagqabini njengentwazana emanzandonga kuMiss Petite noMiss Rainbow Nation 2023 imbelukazi neminyaka esithoba ubudala yaseGqeberha ukungawo Mpini. I'm a young girl, passionate about helping those in my space and beyond. I believe in being available to serve my community and country at large, to inspire and empower young children to fulfill their dreams. Ngasifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube @Iindaba Zethu 163 kanti ngentsimbi yesibhozo ngokuhlwanje umongameli Cyril Ramaphosa uza kuthetha nesizwe malunga neziphumo zengqungquthela ye-BRICS ebibanjelwe kweli kutshanje kuquka nomba otshisibunzi wezityholo zokuba eli lathengisela izixhobo ilizwe laseRussia. Fumana le ntetho iphelele kuchannel 405 apha kwi-DSTV. Kamnandi mawethu.